Mind on alati paelunud iidsed tsivilisatsioonid ja just siis nende hääbumine. Vana-Kreeka, Vana-Rooma, Inkade, Maiade tsivilisatsioon. Et minu jaoks on alati huvitav see küsimus, et mis juhtus nii kõrgelt arenenud kultuuridega. Ja sageli tegelikult isegi ajaloolased ei oska öelda, et me saame veel ainult spekuleerida, et kui me ei tea, et tegu oli sõjalise kokkupõrkega, et siis kas lõputöi looduskatastroof või pandeemia näiteks. Ja selle kevadisest residentuurist Lissabonis ma sain uuesti sellise algtõuke siis tegelemaks selle teemaga, et Lissabon siis, mis on Rooma impeeriumi kunagise ala peal, et seal siis linnapildis oli hästi palju näha seda kunagise Rooma hiilguse pärandit ja siis väga intuitiivselt otsustasin sellega tegelema hakata. Ja mul on väga hea meel, et saan just siin Tartus seda teost sellisel kujul näidata, kui ta hetkel valmis on. Ja sest ka Tartut on ju nimetatud Emajõe Ateenaks. Siin on väga otsene inspiratsioon tegelikult klassitsistlikest reljeefidest. Ka siin on näha veesüliteid, mis on siis ei sülita enam vett ja siis on nagu minu enda selline interpretatsioon sellest kõigest. Need luulereaad jõudsid minuni, ma arvan, et siin jah, viimane nädal enne näitust otsisin intensiivselt sellist tekstimist, suhestuks minu tööga ja siis leidsin Eliotti kõige kuulsama, kõige võimsama, ma arvan, luuletuse The Wasteland, kus siis võtsin, noppisin endale selle väikse fragmendi sealt tekstist. See tekst on hästi tihe, hästi intertekstuaalne, hästi palju erinevaid tõlgendusi omav ja see tõttu tundus see väga sobiv mulle ka. Ma oleks pigem jah, optimistlik, et nagu kunstnikud ikka peavad olema väga idealistlikud, optimistlikud. Et, ja ka nagu minu teos tegelikult puudutab seda kultuuri hääbumise temaatikat, Eliotti luuletus puudutab seda, aga samas ka kultuuri evolutsiooni ja uuesti sündi ja kõike seda.